aduna Muslim ki sanura sing sogyan tabiyo mating magul lairabe Islam dharma sida khongkham chen layu adugi saja soksoi soidana Allah na pi na bigani nungsiraba marup sing haide bo fam sing ase sumna tangi nubi obi khakki natte Muslim nupa sogyan tabiyo Allah na hot hukum tawriba se sumna tangi nupi khakki natte nupa sing suni Allah tabaraka taala na Quran da habiri Muslim nupi ka nikah tawganu ek mahana iman purak trifoba amasung mumin minay nupi amana Muslim nupi dagi hena fai nang na yam na pamboy rabasu yan tabiyo Allah na hairi nang na fanayam na pamboy rabasu Allah na khangi insan mi oi base mai thongi phajaba dangawi lamsat sajat dangawi nungsi ba dangawi haibasi Allah ki changyeng ni na Allah ki damak nang gi nungsi ba do katokpa ngambra haibadu Allah ki apa manate atopa jati gi mi ga luhong ba haibasi akhoi ne insan achali ba kansara se ngang na chatpa mathau tai Islam gi boundary khangba mathau tai isan insa gi kansar ngak chaba haibase mioi khuding ki matak ta tangai padabani Muslim oi sanung natraga atopa jati gi mioi san isan insa gi dharma ngang na chatsi Islam na atopa jati gi nupi sing ado moitem tawra Islam on hallo aduga luhongu haina yathang tawde atopa jati gi nupi koyu haina so haide atopa jati gi nupi nupa di laina dana Islam asin da pau koina ganu koina basi dagi lakada amang ba kaya do haibiri tapiri aduga matau karam na atopa jati gi nupi koi bayaga